で次にご紹介したいのはランス・モデルさんといいまして、ネクストビューネットワークの社長 CEO を務めておりましたけれども、今は YouTube ネクストラボのディレクター兼グローバルヘッドをランスさんが務めてくださっています。YouTube に対して彼のグループが今何をしてくれているのかということをこれからご紹介いたします。Welcome, Lance. ようこそ。Thank you. Pay attention to この動画でぜひ皆様に見ていただきたいのは、いろんな異なるタイプのクリエイターがパートナーとして入ってますよということで、ぜひそういったことを日本でももっと積極的に展開していってほしいと思っておりますので、ぜひ参考に見てください。Next Round is kind of like web film school meets production company meets mentor. I was pretty happy. I was like, good, finally someone's gonna take what I do, what I'm really good at, and do things with it. I just wasn't too savvy on how to be a YouTuber. Hooking it with Next New Networks definitely helped that. Next New Networks was really important for Beyond the Train. The influence, it helps push me. I see like indie mobile doing something cool, Keep Awesome, and it's like, I gotta step my game up because these guys are amazing. I was like, hey, there's a company that is recognizing like what I'm doing and they actually genuinely like it. And that's when I said, oh wow, I can make a living out of this. I've learned so much, I get so many tips, I get so many pointers. You're going to create better content, and ultimately that's what matters. So they're going to be distributing and kind of helping me get some cool graphics and getting some more viewers. YouTube gave me a lot of opportunities that I've never imagined I would get. YouTube gives me freedom. You understand now? Imagine 1 million people in front of you are watching what you're saying. I'm almost up to my 500th video at the time of this taping. YouTube is kind of making my dreams come true, and I love it. So, Next New Networks, right before we became 私のもともとやってました YouTube, Next New Networks におきましては YouTube の動画の2010年度のナンバー2の動画をアップしていったわけでありまして、今見ていただいた中にもそのナンバー1、ナンバー2が入っておりました。そういった意味で私ども Next New Networks としていろんなクリエイターと仕事をする機会に恵まれておりました。So, in what we believe at Next New Networks, and YouTube 向 now けの as a 動画 part を of 作 what ってい we're くと calling the いうところ YouTube で、 Next も Lab, ともとは we have Next New Networks として、そして今は basic YouTube の Next ラボとして、こういった信念を4つ持っておりますのでご紹介します。 for YouTube. YouTube で、 is 私どものプログラ unlike ミングと TV, ブランドというところに but 対 unlike する TV. 重要なポイントなんですけれども、新しいメディア、YouTube というものはテレビに似ているけどもテレビではない、新聞に似ているけど新聞ではない、全く新しいメディアである。ということは、新しいメディアには新しいブランド、そしてユニークなプログラムが必要であるというふうに考えます。And if any of you have 皆 aspirations 様 to ぜひスター become になり a たい、セレブ star, になりたい a というよう celebrity な like 野心のある Michelle 方 Phan たち、 has そしても world うすでにミシェル・ファン over, が成し遂 we げた believe ような that そういった YouTube is the 世 next 界的 new な platform 著 to 名な create stars. スターになるということは YouTube では可能であります。ですからそういった意味でこの YouTube を新しいプラットフォームとして使ってぜひ新しいスターを私たちは育てていきたいというふうに思っています。The second thing we believe is that 第 the 2に world イン of ターネットに接続 connected された TV テレビ is という here. ポイントなん There で was す a けれども、 time that もともとは people 皆 were さんテレビ producing やテレビで見るし、そ with し the て belief イ that ンターネッ people ト would を watch やる場合 TV に on は their コンピュータ television ーでと and いう would ふう watch に思って the たかもしれませんけど、 internet 皆 on さん their のお子さん、 computer. または皆さん自身もそうかも And しれま if せん any け of ど you も、 have children, テレビをいろんな形で私たちが many も of う you 見てるわけですよね、コ that ンピュ we ーターで。 now watch all of そう our いった意味 different で、そ programming の and all of テレ the ビと different 動画の位置 formats. づけの根本的な転換があったというふうにも言っていいと思いますし、大きなシフトであるというふうに考えています。And the third point, もう一つはそのオンラインの視聴者っていうのはテレビの視聴者よりも要求がいろいろとたくさんあるということなんです。
ですからその YouTube の方で見ている人たちに関しましては、自分たちがそのテレビとは違って、もうすでにそのプログラムの中に自分たちも組み込まれていて、いろいろとそのコメントをして、次の自作にその自分たちのコメントを生かしてほしいとぐらいまで思ってるわけです。再パッケージされたテレビ番組とかそういったものが一番退屈なものとして YouTube では扱われております。The fourth tenet of our beliefs is the power of cross-promotion in the community. YouTube programming is part and parcel to the community it's a part of. That social currency is what helps create new programs. に対してもいろいろな形で積極的な参画を促すことができます。Endorsement of the そういった意味では、その支持されることによって熱心なファンとか、またそのサブスクリプションということを生み出すことが力としてあるものですから、番組をこれから作って、ぜひ流したいと思っている皆様方、自分も熱心にその情熱が伝わるということを理解してください。そしてその情熱がそのファンの皆様にも十分伝わるんだということが私どもも実証されております。So the ですから YouTube ネクストラボ、私どもは皆様をサポートするために今回参りました。私どもの元のそのネクストニューネットワークス社におきまして、いろいろな形でその視聴者を育てる、また伸ばすというところをヒットを作ってやってきた経験を生かしまして、今回その YouTube ネクストラボといたしまして、皆様にご協力することによりまして、いろんなブランドをこれから立ち上げ、そしていろいろなものを挑戦していきたいと考えております。これから番組を作っていく企画を考えられている方、YouTube という場所はクリエイターが独自にいろんなものを表現できるところであり、またその他のものに対して自分も意見が言えるところであるというふうにご理解ください。チャンネルを作っていく、育てていくというのは、これまで視聴者が不満に思っていたので、足りないと思っていたところに対して、新しいクリエイティブなものを作って、そこにぶつけていくことによって、そのこれまで視聴者が物足りないと思っていたところを埋めていくことになるわけです。そういう意味で私どもがこれからやろうとしているのは、そのベストのプログラムを作っていく、その中では皆様の持っているその情熱、作りたいものへのその熱心な思いプラス、これまで私たち YouTube として知識をまたいろいろと培ってきた経験というものを抱き合わせることによって、これまでなかったユニークな体験、経験というものをお伝えできることのお手伝いができると思っております。3段階に沿ったアプローチをクリエイタープロデューサーに対して提供できるのが私ども YouTube ネクストラボでございまして、まず第一線でございますけれども、そのクリエイティブ性を伸ばすというところにございます。そういった意味でクリエイティブ性を伸ばしていくというのは、クリエイターと一緒に私どもがいろいろと考えて、そしてそのチャンネルをどういった形で集中させてある方向に持っていけば一番良いパターンになるかということを一緒に模索していくのがこのクリエイティブの開発というところでございます。2つ目がそのプログラミングとチャンネルの設定ということでありますけれども、ネットワークを作っていって、そしてこのブランドを育てていくためにどういったものが適正かということを見てまいります。そして3番目にその視聴者を増加させていく、実際にそのチャンネルを作って、じゃあブランドを立ち上げました、そのできた暁にはどうやって視聴者に見ていただくことができるのかというところもお手伝いします。で、後の一番最後に書いてありますのは、実際のその物理的なそのスタジオのスペースかなんかを借りまして、クリエイターが集まる場所を設けて、いろんなコラボレーションを図っていただきたい。そしてまたそのお互いに教え合うでありますとか、そのレッスンもしていただいたらいいんじゃないかなというふうに思います。すでにもアメリカではこういったラボというものが立ち上がっておりますので、ぜひこれから東京、また日本におきましてそういったラボを展開していくというところもやらせていただきたいと考えております。So now I'd like to introduce Michelle Phan. では次にご紹介したいのは、一番のこの YouTube の女性のセレブとして成功されたミシェル・ファンさんでありますけれども、いわゆる彼女はこのチャンネルを通しまして有名になり、そしてビューティー、美のところでさまざまな活躍をされています。まず動画でご覧ください。